Alors bonjour à tous et à toutes. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo en compagnie de mon cousin. Bonjour, je m'appelle Noraldine, j'ai 8 ans et demi. Aujourd'hui on va faire du slime. Mais un test de slime. Ouais, un test. Parce que tout est possible. Là j'ai juste rajouté en fait l'eau et la colle, mais on n'a pas encore mélangé. Hein, vous voyez bien, il y a la grosse flaque d'eau. Je vais en rajouter un peu. Voilà. Donc c'est lui qui va mélanger. À toi de mélanger. Tu mélanges bien. Voilà, du coup on va commencer. On a déjà commencé. Non, tiens-la. Là, je l'aide un peu parce qu'il est encore petit. Il connaît pas, c'est la première fois qu'il fait. Bah ouais, c'est la première fois que je fais du slime parce que j'ai pas trop l'habitude à faire du slime. Ouais, voilà. Mais moi j'en ai déjà acheté mais pas fait. Voilà. Et aussi à l'école, tout le temps, En fait, il y a une fille à côté de lui, elle est accro au slime. Non, mais quand je vous dis accro, elle en a presque 1000 chez elle, quoi. Elle a une grande comme ça. Non, mais j'ai presque 1 kilomètre de slime chez elle. Je sais pas où elle le mit. Peut-être dans le grenier, hein. Si elle a une maison, bah, elle le met dans le grenier. Même si elle a un appart, hein. Là, je mets en fait les petits morceaux là que j'avais sur ma main de l'autre slime en fait. Voilà. Je les mets dedans. Ça donne un petit truc bleu. Après, peut-être qu'on va colorier. Noraldine ramène le colorant bleu, rouge et jaune. Pardon. Tiens-les par les deux mains. Voilà. Du coup, il les ramène. C'est des colorants, donc pas comestibles, hein, bien sûr. Pour utilisation dans le derrière alimentaire. Non. Denrées alimentaires. Voilà. Oui, c'est avec ça que je fais le slime. Hein. Alors, ça c'est du jaune. Pardon si j'ai l'accent. C'est du colorant jaune. Et ça c'est du colorant rouge. On dit c'est du noir, mais en fait c'est du rouge. On voit bien en fait que c'est du rouge. Voilà. Du coup, tu vas tenir la caméra et moi je vais les rajouter. Tu lèves un peu. Voilà. Approche un peu. Approche. Voilà, tu bouges plus. La cuillère, on va la mettre là. Voilà. En fait, elle est en train de mettre tout. Là, en fait, elle va mettre que les couleurs. Et après, on va vraiment commencer avec les trucs. Vous voyez, elle le met. Elle le met. Voilà. J'ai mis le jaune. Du coup, on va mélanger avec le jaune. Et du coup, on revient tout de suite. Voilà. Non, à moins que, en fait, ils vont voir comment on mélange, comment ça va faire. Non, du coup, je me suis trompée. Désolée, vous allez rester avec moi. Alors, voilà. Regardez. Et après, on mettra le rouge, en fait. Regardez, ça fait trop beau. Ça fait soleil. Voilà. Comme lui le disait, on a fait du soleil. Désolée si c'est ma cousine qui disait ça. Hein, quand elle voit un truc jaune, elle a dit il ou elle ou on fait du soleil. Voilà. Donc, vous avez fait du slime ensemble? Oui, par contre ça a échoué. Donc parce que j'avais fait avec de la farine. Oh, je pense que le jaune il est trop bien. Je pense qu'on n'a pas besoin du rouge. On va quand même mettre, et si c'est pas un bon, tout petit peu, au moins. Oui, au moins un peu. En fait, sur les caméras, vous voyez le jaune, il est trop comme le soleil. C'est normal parce qu'on a mis la lumière, mais en vrai, il n'est pas vraiment... Voilà. Voilà quoi. Ils ont compris, je suppose. Ouais. Oh, ça fait trop beau, j'ai envie de garder comme ça. Noraldine, attends. On va mettre un gros plan dessus. Regardez, ça fait trop beau. La mec, j'ai envie de le laisser comme ça. Oh, c'est trop beau. Je m'en fous, attends, je rajoute du rouge. Ouais, mais on est obligé de le faire. Hein. Ouais, je sais, mais c'est trop beau. Et j'ai peur en fait de gamelle tout. De tout faire gamelle. Voilà, je suppose. En fait, le slime, ça va être pour qui? Je ne sais pas. Mystère.
Peut-être pour toi, peut-être pour moi, on sait pas encore. Alors, je crois que je vais lui donner parce que moi, en fait, j'en ai déjà fait beaucoup. On dit c'est du sang, vous voyez? Vas-y, t'as laissé le robinet ouvert. Ah ouais? Ouais, Bah, j'ai t'as pas... laissé le robinet ouvert. Maman, elle va nous tuer. Vous voyez comment Alors, ça je fait vais trop juste beau, elle veut juste pas l'enlever, Je vais juste regardez. coller, On dit c'est une arbre par l'autre côté, regardez. Ouais. Fais attention de ne pas faire tomber la caméra. Vous voyez, on dit c'est une arbre. Regardez le truc avec la cuillère, quoi. Oh, c'est trop beau. Vas-y, maintenant, tu mélanges? Tu mélanges ou je mélange? Je mélange. Vas-y. Au revoir. Attends, on a trop mis de couleurs en rouge, en fait. Alors, ça peut faire plus beau. Plus de couleurs, plus beau. Personne n'a jamais dit ça, en fait. Tiens-moi le pot. Oh, ça fait un tout petit peu du rouge, du rose. Ouais. Et regarde sur la Regarde sur Dans la caméra, en fait, vous... Tiens ça. Attends, on revient tout de suite. Alors voilà, on est revenu. Alors j'ai rajouté un peu de jaune parce que en fait on a aimé la couleur jaune. Alors du coup on va le faire jaune cette fois. Je crois que j'en ai trop rajouté. Attends. Bien. Ouais. Voilà, là, wow, on va trop bien voir. Je vais rajouter un peu de colle parce que c'est trop liquide, regardez. Là, je sais même pas comment vous faire regarder mieux, mais là, c'est trop bien comment vous regardez. Là, vous pouvez jamais dire vous regardez pas bien. Mais si, peut-être. Alors, j'ai rajouté un peu de colle. Hein. Je vous signale que c'est pas n'importe quelle colle. Hein. C'est de la colle Cléopâtre, mais que j'ai mis dans une bouteille. Hein. Je tenais à vous Là, ça fait du doré, on dit. Hein. Ouais, fais-le bien, s'il te plaît. Alors, lui, il n'est pas habitué parce que ça fait sa première vidéo, en fait. Non, sa pas mal. Première ou deuxième, je sais plus. Il n'est pas trop habitué. Non, ça doit pas dépasser le 2 ou 3. Voilà. Du coup, vous aurez aussi besoin du sel. T'as pas ramené du Ah sel. ouais. Voilà. Voilà, maintenant, ça va être encore mieux. On a les failles oubliées. Voilà. On était occupé avec le colorant. Parce qu'on adorait le jaune. C'est juste ses mains. Voilà. Calmez-vous. Croyez pas, il est tombé dans le slime. Ou... Regardez. Voilà. Voilà, ça c'est le pot en fait où il y a le sel. En fait, T'as j'ai deux ouvert. smileys. T'as deux smileys, ouais. T'as deux smileys roses. Non, mais c'est pas du sel, c'est du sucre. C'est du sel. Après, toi, tout à l'heure, t'as mangé. J'ai pas mangé. Voilà, ça fait du jaune. Voilà, ça commence à se former. Hein. Ça commence, regardez. Ouais, ça commence à... Il est content. Hein. Quand Après, même, ça va... se peut en fait que le slime en fait qui est fait, il soit raté parce que en fait j'ai fait. Attendez, je vais ramener l'autre slime. Il est à la poubelle. Il est pas à la poubelle. Non. En fait, il est là. Regardez. En fait, il est devenu une cervelle, je sais pas quoi. C'est devenu bizarre. Ah! C'est pas grave, ça rajoute de l'eau, c'est bien. Au moins. Voilà, donc je vais aller jeter et je reviens tout de suite. Voilà. On fait beaucoup de déplacements, désolé. Hein. Oh, on est obligé, hein, c'est ça. Si tu veux faire du... On va ramener le sel. Et nous, on a dit... Et nous, on a rangé. on a dit juste peut-être... جيب لي الشريطة هم نجيب لي الشريطة بسرعة. C'est pas grave. Alors oui, on parle arabe. Oui, il n'y a pas de problème à ça. Non. Allez, filme le slime, là, on va voir. On revient dans 1 minute. Alors voilà, on est revenu. Ça fait 1 minute 19. Et ça continue. Voilà, bonjour. Bonjour. On mange du pain. Ouais. Il a presque tout bouffé. Voilà. Du coup... Et déjà, on dit pas bouffer, on dit manger. Oui, je sais. Je crois que moi aussi, je vais me mettre à manger. Parce qu'on n'a pas encore... Attendez. Je vais enlever le sac, là. Il n'arrête pas de manger. Je l'ai mis là, alors que c'est là.
Voilà. Il y a tout cet espace. Lui, il est là-bas, derrière le manteau. Et lui, il est là. Là. Ah. Tu tiens la caméra? Bien sûr, hein, je te viens à préciser. C'est bien une caméra. C'est bizarre. T'as explosé le sel partout. Je sais. C'est juste ma main. Lève un peu pour qu'ils voient. Là, après, ça va être trop petit. Hein? Du coup, si on les met comme ça, c'est trop bien. Ils peuvent tout voir. Est-ce que vous voyez bien? Écrivez tout en bas. Tout en commentaire. Ouais, en commentaire, voilà. Il est tout là-bas. Alors je mange, oui, j'ai le droit parce qu'on n'a pas encore mangé. Filme-la. Ouais, je filme, t'inquiète. Ouais. Oh là, il voit trop bien. Là, si tu vois, tu flippes. Comment il voit trop bien. Ok. On dit pas tu, on dit vous. Pourquoi vous, ça Il est veut dire raté. vous êtes plein. Il est raté. Pourquoi? Je dis qu'il est raté. Comment? En fait, tout ça, on va rajouter de l'eau parce que ça devient... Si tu mets l'eau, ça va être mieux. Non, ça va devenir liquide. Beaucoup liquide même. Voilà. J'ai trop mis d'eau. Voilà. Parce que tu veux vraiment que ça fasse. Non mais ça va pas le faire. Je veux pas que ça fasse en fait. Parce que, en fait, si je veux que ça fasse, mais pas comme ça. Pas comme celui que je vous ai montré. Donc voilà. Il n'y a plus de commentaires. Enlève-le, il y a du jaune. Ouais, attends. Tu réponds pas, tu souris. Allez. Alors après, en fait, on va vous mettre peut-être une chanson. Ça sera chanson suspense. Ça sera une chanson, je sais pas si vous la connaissez, Belle et Sébastien. Voilà. Il dit quoi dedans? Ah ah! Mystère, mystère! Toi aussi tu la connais, pourquoi tu demandes? Oui. Je crois qu'on va tout jeter. Hein. Il y a Wesh dedans. Hein? Il y a Wesh et il y a Papa. Ouais. Non. Non, c'est Niska Réseau. Ah bah je la connais, c'est bon. Tu connais pas, t'as que 6 ans. Mais non. T'as que 6 ans. Tu connais pas, ouais, j'étais encore un gamin. Je tenais à préciser, dans 4 jours, donc le 13 février, ça sera mon anniv. Voilà, je suis passée. Là, je suis déjà passée dans mes 10 ans, mais j'ai 9 ans. Bon, en arabe, en fait, on a dans les passés des voilà, quoi. Vous avez compris, je suppose. Il voit ta tête. Bonjour, dis bonjour. Bonjour. Bon. Voilà. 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 Voilà, les pizzas. C'est de la merde. Désolée pour le gros mot. Voilà. On n'a plus rien à dire en fait. Je crois que c'est bon, c'est mort. C'est mort en fait. C'est mort. Tu réponds pas. Ils n'ont pas vu. Voilà. Désolée. Mais le test échoué. Et échoué. Je le savais. Donc c'est 13 minutes et on a pris tout. Là. Alors, on revient dès qu'on aura tout nettoyé. Voilà. C'est là. Alors voilà. Du coup, le test a échoué. On vous dit. Au revoir. Oui, pour une prochaine vidéo. Vous n'êtes pas à la carte, vous abonnez. Au revoir, bisous.